Hezamara RD Block ni bisingo khopjak tisa mungkuri ADC Village bisingni gering thayo tini ringnok tei Anganwadi o chererokno phwrwngma jagao thanginai Tipramo Thani Chairman Sukumar Deborma bini rogi tongo Tipramo Thani adungrok tei video Timur kelas kai nama masalah timur itu kai orang bersuka ini ane oti samgri edisi village ni bisingo Jamling para tinong wato sini Anganwadi center arbo sung ponset ningai guri nailai tongo sini jara porinai serai rokno sung runggo tebo buskanga oktongani bagai ari bagai tini singoro sini warga te helper boy malaika tini usude nongno busung laika ting mote da sini khesuri nyakai tai sini tokti rok je den mote da sari jak tong obni bagai sung guri lai tongo obhakena sung prai somoyno obke sung guri nai tongo sini ponset ni bisingtei obhake jeno serai rok orono hoje sung judi tlangi thangmaya hke serai ni tabungni jora je serai jorano sung judi bono sami tlang thangmaya hke bolo torkhe manglak obono tabo sino pri nasari obhake je Anganwadi center ni hoje sung tlang thangnani nango obni bogi obhake sung tini guardian tai usudon no sung guri khoro busuk tong ora sino dojona moto usuden tongo sino Jamling Anganwadi center फोरोंनाय रखै खर'बोसो फोरोंनाय खरकसा वार्कार ते हेल्पार खरकसा